Ku Facebook sasilive umphulaphuli ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Londa nje kuyo, londa unje okuyo, khona umuntu ozomnceda namhlanje ngegama lenkosi. Khona umuntu enzonceda impilo yakhe, khona umuntu enzokhulula impilo yakhe, khona umuntu nje enza inkosi yami. Ola baba sante la baba sithaya. Shule nathi mfula pha kwincwadi yokumkani okumkani bulisa abantu bangena ipha ku Facebook live ngegama lenkosi enguYesu waseNazaretha. I am the chosen one, Apostle Luthando Matodlana. I welcome you ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Andifuna ukuthi sitsale mphulaphuli siya straight pha ezwini lenkosi ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Ilizwe lesifundisa nkosi yami into nje namandla ebusuku ngegama lenkosi, ngoba ngaphandle kwezwi akhona unozuyenze, ngaphandle kwezwi we are nothing, ngaphandle kwezwi lenkosi asina direction. Kodwa ebusuku nje namhlanje zothetha nje egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, and I believe your life will never be the same again. Khona into uThixo azoyithetha nempilo yakho, ikhona into uThixo azoyenza ebomini bakho. Masifunde ke mphulaphuli iBhayibheli ithi pha ku verse wokumkani bokuqala, ukumkani bokuqala pha ku chapter 19 ithi uAhabi wamxelela uElizabeth okanye uJezebel konke owayekwenza uEliya nokubulala kwakhe abaprofeti bonke ngehlele. Verse 2, uJezebel wathuma umthunywa kuEliya esithi mabenze nje oThixo kum baqokelele ukwenje nje ukuba andithanga mayela ngelixa ngomso ndiwenze umphefumulo wakho ube njengomphefumulo womnye kubo. Ngizothetha nawe mphulaphuli. Verse 3, wabona wesuka wabambelela ukusindisa umphefumulo wakhe waya eBesheba eye yakwaYuda wayishiya khona indodana yakwakhe. Cela uthetha nawe ngegama lenkosi. You know, elilizwe nje livele layibamba inhliziyo yami, livele layibamba inhliziyo yami. Into ensikelelayo ngelizwi apha siva kule ncwadi yabo kumkani uJezebel wayinkosikazi kaAhabi. Now uJezebel wayinkosikazi kaAhabi, uAhabi wayinkumkani. Now uyakhumbula uba sizofika kule ndawo iBhayibheli inxelela kakuhle the prophet of God uEliya, the great prophet of God uEliya. iBhayibheli ithi wahlanganisa bonke abaprofeti bakaBhali, wahlanganisa abaprofeti 400 prophets of uBhali. Wathi xa bahlanganisa wathi ndifuna senze into apha, nina nizobiza kuThixo wenu adli sibingelelo ngomlilo, ngoba lesi sibingelelo sisibingelelo uThixo wenu sizombona ngokuthi adli sibingelelo ngomlilo. Mqasela igqiba nam Eliya ndizobiza kowam uThixo. After sendimbizile okokowam uThixo ndizobona ngomphini uThixo alaphandra kade sota, ngomphi uThixo ozokwazi ukwehla ngomlilo edle khona ialtar. Hayi mama mphulaphuli iBhayibheli ithi xa ithetha kule ndawo, iBhayibheli ithi xa ithetha kule ndawo baqala abaprofeti bakaBhali, baqala abaprofeti bakaBhali basibeka isibingelelo the altar, bayibeka ialtar. Xa beyibeka ialtar babeka amatye, babeka inkuni, babeka yonke into. Bathi xa seyibekile ialtar baqala bakhwaza kuThixo wabo uThixo uBhali besithi Thixo wethu udlele, hayi udlele altar, udlele sisibingelelo. Mayi hayi mphulaphuli ndisekuwe namhlanje, ngicela unimamele ndisekuwe namhlanje kune message uThixo ayibekileyo enhlizweni yami uba ndizokuxelenza ithulula kule ndawo ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Now iBhayibheli ithi
iBhayibheli ithi xa ithetha nam waqaqala abaprofeti bakaBhali babiza kuThixo wabo uThixo wabo engebeva. iBhayibheli ithi wathi umprofeti uEliya, the great prophet, wathi qhubekani nikhwaza nimthandaze, mhlawumbe uThixo wenu usalele, mhlawumbe uThixo wenu usaphumle, mkhwazeni. I'm willing to wait until ndibone uThixo wenu ubuzokwazi ukwehla na. Emphulaphuli iBhayibheli ithi umprofeti uBhali, umprofeti uEliya, ingathi xa sendimbona wayekhe ufori wayesonga izandla, knowing uThixo wakhe uable ukwehla adle isibingelelo ngomlilo. Hey! Mamela mphulaphuli, iBhayibheli ithi bakhwaza abaprofeti bakaBhali bathi kungekho nto yenzekayo, bahamba ubusuku bakhwaza besithi Thixo wethu ehla udle lesibingelelo. Emphulaphuli le yibattle yesibingelelo. Hayi mama ndicela uthetha namhlanje, ndizothetha nawe namhlanje ngezwi. iBhayibheli lami ngiqalela kahle bakhwaza bathi uThixo wabo uthe kwaka. Hey, wasaya lamandla sa bakhwaza ubusuku bonke uThixo wabaprofeti bakaBhali uthe kwaka. I love you. Emphulaphuli so iBhayibheli ithi because ngelinye ixesha uThixo uyakwazi ukuyeka nje akuvula uThixo wentsaba, akubonisa uThixo wentsaba ukuthi uweak, ulindele into abagqibe, ulindele ukuthi badinwe ukuze azovela. Na mamela ke emphulaphuli, bakhwaza besithi Thixo wethu ehla udlele altar, but uThixo uThixo abaprofeti bakaBhali zange bakwazi. And now what is blessing me is that bathi xa besediniwe, bathi xa sebediniwe, bathi xa besediniwe wathi ke ngoku uEliya, the great prophet, wathi wait owenu uThixo wehlulakele, owenu uThixo akenzanga nto, owenu uThixo uthe cwaka, owenu uThixo akenzi, owenu uThixo akaboni, owenu uThixo akeva, owenu uThixo akananyawo, owenu uThixo ufile. iBhayibheli ithi ngowathi uThixo akozeli akalali kumcinkasirayeli akalala kadinwa nakanye. Mphulaphuli iBhayibheli wathi uEliya, now this is my time, nisobona wami uThixo, this is my season, uzokwehla wami uThixo ngekhathi kwaka. Okosandaka ulapaka sande ulakata saya laprakata saya ukata seketa watala wapakamelia what. Okay, this is my time, don't prove for uThixo abayena unandlebe uyefa. Waqalisa the great prophet uEliya, waqalisa wakhwaza ngathi ndamva xa abaprofeti bakaBhali besithi soke simbone lo wakho uThixo uza kwenzana, ngathi ndamva uEliya sithi galela namanzi, galela namatshe, galela nomhlaba nizombona wami uThixo. Kalabosaya mamela mphulaphuli, mamela nizombona uThixo esebenza ngoku, nizombona uThixo esebenza. Ngathi uThixo jonga ialtar wathi wena ungualpha unguomega, usisiqalo usisiphelo, Matala, mighty warrior, great in battles. Nanini kata sataya ulaba sataya kwathi ngoba uEliya uhamba noThixo vayo
Oh Kalamandia iBhayibheli ithi wehla uThixo kaEliya wasidla isibingelelo ukhadasa wehla uThixo kaEliya wadla isibingelelo now xa esidla isibingelelo wasidla ngomlilo kuthi ukuthi iBhayibheli ithi kuncwadi kaMahebhere for our God he is a consuming fire uThixo wethu ungumlilo odlayo ngompilo omlilo wabona kuMoses evutha icholo lingathi ngompilo omlilo Shadrach Meshaki no Abednego bayamazi ungumthixo womlilo yanokuthixo ngena emlilweni yanokumlilo uqobo lwakhe is a consuming fire elabasatha Koluthanas now apho ndiyakhona into eyenzayo umprofeti wababulala bonke abaprofeti bakaBhali after uThixo wakhe ephendulile anogoduka ngoku ndicinga into yoba ndigqibe ndithandazela abantu ibe sendiyagoduka ndakhawuleza samphulaphula ngoba khona le nto ndiyivayo nje namhlanje mamela ke iBhayibheli inxelela kakuhle wababulala bonke abaprofeti bakaBhali bonke ababekhona kuloo ndawo uEliya wabesebaleka semka lambaya labasithaya now ukumkani uAhabi weva ukuthi into eyenzwe igreat prophet uEliya now phela ngifuna ukukhumbuza kakuhle ngubani uEliya he is a great prophet iBhayibheli ithi uEliya wathi ngenye imini mfowethu mhlawumbe umazi noEliya enthetha ngaye ithi iBhayibheli Eliya ngenye imini seke wenza imbali wathi phambi kolwandle ephambi kwamanzi wakhulula ingubo wabetha amanzi ohlukana Eliya No, a great man of God. Ngompilo Eliya, ndibona ukumkani wanaman, uwanaman enekhenqa. iBhayibheli ithi ukumkani waya kwiprofet uEliya, wathi xa fika kuyo wamnika instruction, wathi hamba ubheke umlambo iJordani uyohlamba khona 7 times. Kubani umprofeti uEliya? He is a great prophet. He is a great man of God. Mamela, le great man of God esenza into ezimangalisayo, esenza into ezinkulu, esenza imbali. iBhayibheli ithi ke wathi xa esiva kumkani ukuthi abaprofeti bakhe babulewe nguEliya wanomsindo wakhathazeka. Now lento ayenzayo enkonje banomsindo nje ukumkani wabalisela uJezebel. Khumbula uJezebel, he is a very very toxic, a very evil woman uJezebel. Naphulaphula uNaman uxelela uJezebel into eyenziwa nguEliya ukuthi uEliya ubulela abaprofeti bam na unomsindo uyafuqeka uJezebel. Who is Jezebel? uJezebel, he is a evil, very very evil, dangerous woman, a very very dangerous woman. Uyamkhumbula uJezebel ngulo wabhala ngenxa yesidiliya sikaNambothi. Same Jezebel ngulo sithetha ngaye namhlanje. Now ithi iBhayibheli yami uJezebel wathi don't worry my husband, because waye ngunkosikazi kakumkani uHanaman. Mphulaphuli ndicela uthandaza 10:30 ndiyathandaza ngivulela umnxeba ndiyathandaza. Now very short and very powerful, nathi into ndisikelelayo uJezebel njengoba nje dangerous zange aye kuEliya, akamazi uEliya uphi, akamazi noba ubaleke watshonaphi. iBhayibheli inxelela ukuthi uJezebel wabhala ileta wabesayithumela ngemessenger, wathumela ileta ngemessenger eya kuEliya. ileta ethi jonga Eliya, lento uyenze baprofeti wababulala bonke ngomsolo osayo wena zobulala. Wafumana ileta, a message from uJezebel ethi ndiza kubulala the same way obulele ngayo abaprofeti. Baba yini bahlahla
hayi dithi kuwe uEliya wafumana iletter from uJezebel, iletter ethi the same jonga indlela obabulela ngayo una Jezebel ngizokubulala ngizokubonisa mna Eliya. iBhayibheli lithi wabaleka wathi uprofeti uyathi uprofeti xa ifunda iletter from uJezebel zangamona uJezebel zangafumana a call zanga uJezebel athethe kuye face to face. The coward evil enjalo uJezebel but uyicoward ngoba wabhalileka wayithumelisa to a great prophet. Mamela ke into ndiyakuyo ngiphulaphuli uEliya wathi xa ebona ileta isithi zambulala inxalela iPhayibheli ukuthi wabaleka wavela wabaleka wasiya kwalo ndawo watshona emqolombeni ezimela imessage ezimela ileta. Ngicela uphinda zange abone utshaba elunguJezebel but into yamoyikisayo ileta ewayinikwa nguJezebel nakoduka. Phindela asange uEliya abaleka into yathethwa kuye nguJezebel ngoba uJezebel wayibhala sakayithethe face to face wabaleka imessage. Oho ngaphulaphula kunabantu namhlanje abafrustratewa imessage. Hey, wena ufumene ileta suka kugqirha ethi uyafa wavela wanqanqazela ndisothi kuwa ufi unqanqazeliswa imessage. Wena usokoli ujonga ubhenikiswa ngabantu abathe uyasokola awusokoli imessage. Wayika into engekhoyo ubaleka into engekhoyo ubaleka into engekhoyo ubaleka into engekhoyo le nto ibalekayo is just a message. Phuma emqolombeni wena ubaleka imessage. Kubani Eliya? How can uEliya akwazi ufacana noTshaba? How can uEliya akwazi ubulala abantu aba more than 400 800 millions of abantu ebabulala but wabalekiswa imessage? Bangapha abazalwane ababekade bekholwa bafa endleleni ngenxa yemessage. Bangapha abantu bekade bekholwa bangapha abantu bekade bethandaza wena sathandazi ngoba uthe wabona indlala yendlu yakho kwaphela amandla uthe wabona umtshato uphela waphela amandla ndisothi kuwe it's just a message. Utha ugqirha wena HIV positive jonga ukho HIV positive wena it's just a message wena it's just a message. Hey. Wena sokoli ela mama saya rukoto santa it's just a message. Thokuwa phangeli kutsho abantu bathi wena sosuphangela kutsho abantu uyofulamba kutsho abantu abathi wena uyofungena abantwana kutsho abantu abathi wena uyofa ngekufe wena it's just a message. Wena ulambi it's just a message. Kutsho bani uyalamba kutsho bona kutsho bani unecancer kutsho ugqirha kutsho bani uHIV kutsho ugqirha kutsho bani uzofa kutsho ugqirha it's just a message. Kuba nothe sozuqeshwe kutsho abathakathi kuba nobethe abantwana bakho bofa bengafundanga kutsho abathakathi ndithi kuwe it's just a message. Just a message.
It's just a message. It's just a message. Uba febeteta. Uba febeteta. Unawa wangangasela. Uba febekoyegisa. Na wangangasela. It's just a message. Kola basata. Luprakatasa. When I kopua when uzokuphumelela into ukuthi uyasokola, it's just a message. Ukuthi when uyofakula ufe uhlala kulo osostulo imessage oyifumana from ogqirha somphulaphuli into abangela into ba uba makho benjalo, it's just a message. Khumbula into ba wena ungumthandazi, khumbula into ba wena uligoqakazi, khumbula into ba wena unamandla, khumbula into ba wawukade uthandaza uvusa abamelwane ya. Hey, where are you mzalwane ngoba ubaleke imessage la baba satha lipota la basia lipokotwa sataya laphela baba handa ula baba sataya. Where are you mzalwane, where are you ala basatha ngekabakthakatha. It's just a message. Ulaba sila baba satha. No, it's just a message. It's just a message. It's just a message. Oh, ola baba sata, la de la baba sita, lukota saya. Wena uzophumelela nobikhala kontu oseke waphumelela okuthi hayi. It's just a message. Wey, cho. Into eqanqiba zothandaza right now. Zothandaza. Mamela phulaphula. Ndamthanda uDavid because uDavid wayifumana imessage ethi lo muntu uzolwa naye onguGoliath. uGoliath uthi xa esilwa anxibe impahla zensimbi. uGoliath uthi xa esilwa anxibe ihelmet yensimbi. uGoliath uthi xa esilwa anxibe insimbi enyaweni. Jonga wena David soze ukwazi umoyisa uGoliath. It's just a message. Kathi namona uDavid esithi hey wait. Hey mukhotasa. Ngathi navu David esithi no before ngiqalele ngezinto ezinqitshwe nguGoliath namazina owami uJehova ungumalusi. Namazina owami uThixo ungophilayo. Namazina owami uThixo lidwala lamadwala, the creator of heaven and earth. Namazina owami uThixo. Kathi nabona uDavid esithi it's a message ukuthi ngiqale unxiba kanjani. uGoliath andizothatha imessage ndoyikiswe ku face uGoliath ngenxa ye message endiqalelwa nini. Diyekeni ndiyomjonga ndiyombona ngokwami uGoliath ngoba my God is greater. I'm serving a great God. Alababoya labanda Zumbroko la baba italandi bosa uladele besendra kadaba mawasia. You know uThixo nimkhonzayo ngulohlonitshwa ulwandle lungakanani ulwandle. Ngulohlonitshwa sisibhakabhaka ilanga livele lodwa ilikhala livele likhanya lodwa lingancediswa mntu. Komphilo uThixo ndithetha ngaye lo Thixo endimaziyo mna wadala umhlaba uyajikajika umhlaba uyajikeleza. My great God. Wesasithi nje uDavid ndiyeke ndofacea uGoliath. Nizambona owami uJehova, nizambona owami uThixo. Athi xa thetha uDavid athi qubula ikhakha negwele sheshe. Andithembanga mna, ndithembe wena onekhakha negwele sheshe. It's just a message. Yeah. It's just a message. It's just a message.
Jojo ungoyiki into wena, it's just a message. Wena una cancer wena, it's just a message. Just nje wena I message le. Ungangazeli akho HIV positive, it's just a message. When I got positive ki corona, when you just a message nje when you are healed, just a message. Ungasingangazeliswe I message. Ungasimoyi kuThixo, sorry, woyike kuchaba because of a message. Ay uthembeni. Nakoduka. Yagoduka uqubula samadoda. Yagoduka unonina. Yagoduka umasinza ngonwalo. Sake nabukela umhlongo ngenye imini xa ndigoduka. Sake nabukela umhlongo ngenye imini ngexesha ndibukela ndithanda ndikhula. Ndandithanda ubukela umhlongo. Now one day ndibukela umhlongo ndibona umama ehamba nentombi yayisuka ezilalini igama layo yakuthiwa nguThembeni. Ndibona umama ehamba nalentombi igama layo inguThembeni isuka ezilalini iyaqala ukuza edolophini. Zange ize edolophini. First time iqala ukuza edolophini. Now ngenye imini umama uyamthatha uphuma uMay, I think uMay uyamthatha babheke town uyombonisa itown uhamba noThembeni. Ngoduka bethunana. Jojo bathi bese town njalo kwi highway okanye kundlela lapho kubhizi khona imoto funeke kuwelwe khona. Now uyaqala uyawela uMay because uMay ngowasedolophini uyazi understand imoto nespeed saso uyasibona imoto. Now waqala wawela uMay eshiya uThembeni ngapha kwendlela khona umuntu ethetha naye ebusuku namhlanje. I am the chosen one. Thembeni ndizothetha nawe namhlanje xa ndizothandaza. Now wathi xa sengaphaya uMay ngaphaya kwemgaqo ngapha kwendlela uMay wabeseqalisa uyakhwaza because uyabona uThembeni akade awele uyakhwaza uMay uyakhwaza. When I'm just saying you bright, when I'm just saying you must stop, when I'm just saying Colchester, when I'm just saying Motherwell, when I'm just saying also Thornhill, when I'm just saying Keredo, when I'm do also Poison Spark uyakhwaza uMay ukhwaza uThembeni. Mamela umile uMay uthi xa emjonga qala ambone uThembeni uyanqanqazela. Yambona uThembeni ukuthi noba uyafuna uwela kodwa akamthembanga uMay ukuthi umjongile. Cela ugoduka Thembeni. Akasa lotha sandra zibra keda lapho kosa ayayay waqalisa didibisa wena mntwana mamele usemnyameni. Wena mntwana bukele use Cape Town, wena mntwana bukele use Durban, wena mntwana bukele use Joburg. Ndithetha nawe namhlanje xa sendigoduka ngegama lenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha. Wena mntu olilayo okhalala ngenyembezi, wena mntu othi kudala ndingafumani umsebenzi, wena mntu othi kudala empilweni yami ndizama akuzameki, ndize kuwe Thembeni uMay uyakhwaza. Kas bisa dikata mabaka lapa lukat sembe dikata yakhwaza uMay wamthonga wathi xa semthonga waqoqalisa wakhwaza wathi hey Thembeni wela. Khona abantu enizobawelisa aboyikiswa imessage wela Thembeni. Wena umgaqo Thembeni ndikubhekile. Dathanaza kunabantu nje unibukela seJoburg uMaruwa Sonti. God bless Maruwa eJoburg. God bless Noma Wonga unibukela sePort Alfred. I love you so much umuntu wasePort Alfred. Wena umuntu waseJoburg I love you so much. Dathanaza uThembeni namhlanje. Just the message. Just the message. Aphangeli, it's just the message. Kwathiwa kwasoza uqasho naphina, it's just a message. Hayi
bathi abantwana bakho bafunde bafe benezidanga bengazange baphangela kwako jonga it's just a message wena muntu omtshana thetha nawe namhlanje it's just a message wela thembeni nalabantu namhlanje bathi fundisa Matodlana the apostle bishop wam ndawela tonight into abangela ukuthi ndingaweli I message yathethwa phezu kwam but tonight ndawela into abangela ukuthi wena ungaqhubeki nobomi bakho because weva kusithiwa ubomi bakho aba stagnant ndizothi namhlanje ndifuna uwela nawe hayi I welcome you Princess Mtungwa SKZN at Durban. I love you so much. Nabo bengena sithi lona ufuna wena utsho nomnye uthi ufuna wena. Ngena nawo pha on Facebook sentanaza ufuna wena uthembeni wela message owayivayo ebamba ubomi bakho ulonda ukuyo. Bekumele ukuthi wena nje namhlanje bamele ukuthi wena waba nendlu wena eLove More Heights. Kumele ukuthi wena namhlanje unemoto zakho 10 by 15 yemoto. Kumele ukuthi namhlanje wena sethu awuyimillionaire. Into abangela ukuthi ukuthi bephuwa imessage yathethwa kwathiwa kuwe uyofuna njalo Nosipho Mdluli I love you at Durban ngegama lenkosi welcome unibukele se Durban I love you so much Nosipho Mdluli Thembeni wela hey funa abantu bathi namhlanje bishop wami funa uwela nawe namhlanje isasta into abangela ukuthi ndibaleke ndizimela abantu ngenxa yenhlupheko yami ndiyabazimela abantu kunzima nochongana nabantu because of inhlupheko endinayo andiphangela ihlobo sami siyaphangela but tonight ndawela ngegama lenkosi ogulayo akatsho nami ukuthi ndawela ndiyaphila ndaphakama ndawela ngenxa yomthatho wami ndawela ngenxa yabantu thembeni wela Ralapaya Dikota Saya it's just a message hey Thembeni wela hey it's just a message ay la pheke sataya yawela namhlanje into kubonke ebambezela into ba ume kulondawo ngoba kwathwa so nabo bangena ku Facebook I love you so much ndawela zothanaza ndawela ngekha by fire by force siyawela namhlanje ngeke usathana obamba ubomi bakho usathana siyawela ngeke sime kule ndawo Now uyangena pa 041 funa abantu abayi 1 2 3 phambi ngabeni 041 464 44 scholars mayibonke Nkosi molweni emnqabeni 041 464 funa abantu abathi ndiyawela tonight bishop wami ndawela namhlanje ngegama it's just a message mayibonke Nkosi siyaphila khondo siyawela tatam andiyawela tatam undifuna indlu tatam funini ngoko ngegama likaYesu siyawela in Jesus sozufele bobosini ngegama lenkosi siyawela enkosi tatam Nkosi kakhulu masindi 041 464 041 464 ndathanaza namhlanje ngegama lenkosi I prophesy over your life when uyawela ngekume kulo ngekubomi bakho bume kulo ndawo okuyo ngegama lenkosi siyathanaza mayibonge inkosi yes mama wetata ndiyawela ndimthembele ndiyawela namhlanje unguthembeni namhlanje hayo nabantwana bami bayawela tata bayeka iziyobisi bayawela ngegama lenkosi Nkosi kakhulu mamvandala ngegama likaJesu Nkosi tata Nkosi Msalome Poison Spark ngegama lenkosi 041 464 041 464 uthi mama mvandala ndiyawela nabantwana bami ndiyawela ndise Poison Spark ngegama lenkosi mayibonge inkosi yebo msali Nanto ngicela kubusuku banamhlanje nalo mnquba wami unezimanga nezithizi tata lento ezihamba phezulu aziphinde zihambe tata ngegama lenkosi kakhulu msali ziyafa tonight ngegama likaJesu siyawela 041 464 4433 Maya laba satha lapho satha
bakhona bayangena napha ku Facebook live, SMS ziyangena pha ku WhatsApp bayangena, sawela ngegama ndiyathandaza halabaka dusata. Mayibonge inkosi, mayibonge emnqabeni. Yebo mzali, nginomuntu nzuzo eMotherwell, ndiyawela nawe tata. ngegama lenkosi kakhulu umzali wami, Thixo akusikelele in Jesus name. 04146444 siyawela mphulaphuli, siyawela. It's just a message. Alaba sathaya. Mayibonge inkosi. Yena yakhe sishintsha bese-L45. Isusi sakho kwenzekani? Sifisile ngathi siyahamba apho phakathi yazo kodwa le ngingathi yanibhala lento apho siswe. Ngo-10 to mama, ngo-10 to 11 zobe senthandaza ubambelele kanye phezulu ngegama lenkosi enguJesu. Inkosi tata ndakusiza. Nkosi kakhulu 0414644433 siyawela ngegama lenkosi lento egulisayo. It's just a message. Wena uguli, wena safarishi, wena una HIV, wena awuna COVID-19, wena una cancer, you are healed in Jesus mighty name of Nazareth. Siyawela. Mayibonge inkosi. All right, 0414644433. All right. Sangena phulaphula 0414644433 bayangena abanye pha ku I am Luthando Matodlana, abayengena pha ku page Pastor Luthando Matodlana. Siyawela nobe kade evalile sawela. Mayibonge inkosi. Nkosi kakhulu tata Thixo akusikelele ngegama lika Yesu Kristu. Ngicela singafoni ku 078, ngicela singafoni ku 047, inamba ngu 041 464 4433. Sawela ngegama lika Jesu. Mayibonge inkosi. Yebo mzali wami, siyaphila kunjani? Nkosi kakhulu nosidima ngegama lika Yesu. God bless you. 041 464 4433. Mayibonge inkosi. Tata ndilala apha endlini kuba into ngathi ziyahamba kusandihleli kube ngona ndilalayo ekuseni pha ngo-6. Zihamba ubusuku bonke, zihamba zenzani? Ngathi zihamba apha endlini tata. Songa bezigqibelisa mzali izolo ngegama lika Yesu waseNazaretha. I am the chosen one. Bezigqibelisa uhamba zonto zimdake hadi nakho ngegama lika Yesu. God bless you. Siyawela 0414644433. Ndathanaza ngo-10 to 11. Vulela namphulaphuli 0414644433 ngegama lenkosi. Siyawela mayibongwe. Hello tata. Yebo mzali. Ndisedresini ngumphulaphuli ndiyaqala ungena tata. Angithi ngoku tata nawe kukho izinto ezinkonqayo apha phezu kwethu endingathi zidlala amapeji. Lento ingathi anqonqa yenzeka ngoku. Naw njeba zisenzeka nangoku izinto. Within 10 minutes in Jesus mighty name uzothi qwaka. You are blessed in Jesus name. Amen. God bless you. 041444433 siyawela. It's just a message. Wena unqanqaseliswa kukuva imessage ethi uyofunjolo. Mayibonge inkosi. Wela in Jesus name. Ngegama lika Yesu. Mangena maphulaphula 04146444. Siyawela thembeni. Wela. Mayibonge inkosi. Yebo mzali. Ngegama lika Yesu umsebenzi wakho in Jesus name. God bless you ngegama lika Yesu. Abaphulaphuli siyawela mfowethu, siyawela 0414644433. Ungesali thembeni, uthembeni, thina sithembe the Lion of Judah, the bright morning star, the lily of the valley. Ongathi akekho kanti ukhona, ngathi uthe kwaka kanti ukhona. Mayibonge inkosi. God bless you Motherwell mamam. God bless you 041 464 4433 041 sawela.
Unabantu abawelayo pha ku Facebook live kuyawela nokulunga Doris Miller kuyawela Ndileka Lwindu kuyawela eDunsula kuyawela mfowethu sawela tonight sawela Thembeni it's just a message mayibonge inkosi Mara damnto Nishindleli wethu ngicela uthandazisa umama wethu nezinto ezingcola ezindlebeni asilali umama unezinto ezingcola ezindlebeni wethu ngegama lika Yesu sothanaza don't worry ngo 10 to 11 ndiyathanaza amen dad God bless umsali Kola basandla uyabona bangabe unomuntu ohlutshwa onamadimoni uba unomuntu onamafufunyana uba ngaba nino Facebook live endlini right now uba kunomuntu onemfufunyana onamadimoni osetshenziswa ngabathakathi right now ngena ku Facebook live Facebook page Pastor Luthando Matodlana vula umjongise khona right now akaka ronda sa la brekata sandeya that person church ampulapuli lo muntu lo onedliso lo muntu onedliso susuni sakhe right now uba uno Facebook umjongise vula uFacebook lo ndawo kuyo vula uFacebook anijonge kahle lapha ebusweni sithatha mayibonge inkosi all right Satanas nabanye baphilayo right now in Jesus name Mupaka Sipaketa Sanda lapaya Sipoko sata sawela kunamphulaphula Doris Miller uthi unibukele ephina nkosi yami ese Cayman Island whatever but it's very far God bless you Doris I love you so much in Jesus mighty name mayibonge inkosi yebo mama Namphulu ngiyawukela ngimama Glen Boy yabesana phansi Mama Glen Boy son advance mfundisi God bless umzalo wamthixo uphakamise ngegama lika Yesu amen God bless you ngegama lika Yesu cela uthandaza mphulaphuli in Jesus mighty name of Nazareth cela uthandaza right now ndiyabona napha kwabo WhatsApp Spoki Joseph omdala sorry umfundisi umkhavu bayawela pha nkosoma Mokhobo othandeka kuyawelwa ubhizo Thembeka Ntanjana bonke nje pha ku WhatsApp nabona kubhizo mama uGhode kuyawelwa uzuka iToni oluyanda kula bayangena obulelani okhwini kuyawela uncebakazi emagaleni bayawela wonke umuntu nje sawela Thembeni sawela Ola basantela bakasundro kodesa sawela it's just a message Thekwe uba endlini uhlutshwa ngumuntu right now uhlutshwa ngumuntu onamafufunyana uhlutshwa ngumuntu onento sithatha endlebeni uhlutshwa ngumuntu onebekelo uhlutshwa hey jonga uvula right now uFacebook mfuna ngijonge khona lapha emehlweni the anointing ekhona tonight hela masandra khaya bayawela pha nkosi yami bayawela masibheke ngapha mayibonge inkosi molweni emnxebeni mayibonge dad yebo mzali ngiyawela nami tata ngizima sekerku zima sazime eKherkuthi God bless umntanami ngegama lika Jesu God bless you siyawela ngiyawela dad Thembeni uyawela Thembeni it's just a message sawela ngegama lenkosi engesu Kristu 041 masithathe mayibonge inkosi mayibonge tata yebo siyawela nabantwana bami it's just a message God bless you ndathandaza ngegama lika Nkosi kakhulu umzali Thixo akusikele ndathandaza mphulaphuli in Jesus mighty name of Nazareth kunedense guy tonight ndathandaza and your life will never be the same again lo wathetha wanqama ngothetha lo wathetha wanqama ngothetha ndiyathandaza namhlanje ngegama lenkosi your life will never be the same masithathe mayibonge inkosi molweni hello tata mayibonge msali wami ngithile tata ngiyawela tata abantwana bam ngiyawela tata namhlanje Thembeni tata ngiyawela unguThembeni uyawehla yiwe tata inkosi Nkosi mzali wami ngegama lenkosi nguJesu amen
basibambe phaka le ndawo kamama egameni lika Jesu Kristu nabona Paul singcwalise bayangena Nkosi yami bathi bayawela umama Mgwetshe bayawela umama uLwana umama uNcwadi bayawela ophumla Stirman bayawela namhlanje egameni lenkosi ngegama lenkosi onzali Jwagadi bayawela pha umama Unyikilana bayawela Sinazo New Bride Valencia eAdo bayawela bakuyawelwa nje uNondumiso Spellman kwalanga bayawela uthenjiswa kuyawe Nkosi yami olinda everyone nje uyawelwa kwazakhe so onoxolo everyone ndabona pha ku Facebook wonke umuntu yawe namhlanje uThembeni phulaphula ndicela nje ufake ingoma siyathanaza right now ndiyathanaza ngegama lenkosi akhathali ubani wayitheni angikhathali ngubani umuntu owathetha izwi phezu kwakho ilizwi walithetha isoze liphinde libe namsebenzi ndathanaza bamba iID yakho bamba ithotholo lakho ngegama lenkosi bese ndiyathanaza in Jesus mighty name of Nazareth. Thixo nje uzenceda impilo yakho tonight egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha labandele bobo shantaya rebrakate santele baba shanda sathana zamphulaphuli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yangena nawe nje ngegama lenkosi ngesu Kristu waseNazaretha. Lento esokolisayo is just a message. Lento lena ekubambezeleyo is just a message. Baba nabantu bakho babambe iID abanye babambe iCV abanye nkosami babambe zonke izinto ndiyathanda egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha dwala lamadwala liwala phakade in the mighty name of Jesus Christ nangulo ubukele la nkosi yami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nangu ya nkosi yami mamele eRedwin nangu omnye nkosi yami right now mamele seTexin baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngivula amacango ngegama lenkosi nguYesu baba ndamwelisa namhlanje noba isimo noba imeko ingavumi baba by fire by force yawela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha omnye nkosi udala esoyika kuba waxelelo kaye weva ukuthi uyilonto ayiyo wabe sengcangcazela wavela wabayiyo namhlanje moya ongcwele the reverse ukuthetha kabantu phezu kobomi bakhe uthetha baba kuhlala ukuthetha kwakho phezu kwakhe uyephumelela ngegama lenkosi nguYesu Kristu wase ndibopha onke amazwi amdaka athethwa against ubomi bakhe ndibopha onke amazwi amdaka ayibophelela impilo yakhe yenza impilo yakhe ukuthi moya ongcwele ibe stagnant egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lord, I pray in Jesus mighty name of Nazareth banguthixo moya ongcwele philisa khulula nceda lowa egameni lika Jesu didedela intambiso yamandla egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Phulaphuli ndiyegoduka in Jesus name of Nazareth. Nditshilo ndathi asengigqiba nje senamba mfuna uva nje apha ithini nomcimbi ndithe sente nathi ngolesibini ndizobe ngo9 kusasa ndizobe nipha kwinkonzo yabantu abatsha eyenzwa yiGod is Love Ministry Youth yapha eMotherwell kubeke njalo ngolesibini ngo12 ndibe kwalanga kwi-youth convention service eyenzwa ngabantu abatsha bapha kwalanga bese ndisuka khona apha ndibheka nto attenda from 3 p.m. Tuesday njalo iservice eyenzwa zibranch zase into lendawo i-branches zaseKhergut izidibene kuyenayo iAdo. Now make sure uzodibana nami khona ufake imask yakho sanitizer ngegama lenkosi nguYesu Kristu waseNazaretha. When you are healed, wena uyintsikelelo wena ungamandla ayikho into enovalela ubomi bakho ayikho into enovalela ukuthi ungaphumeleli ayikho into enomaphambi kwakho ukuthi ungabi yiyo lento uThixo athe uyiyo lento uThixo bethe uzoba yiyo uthe uThixo dinengcinga ezinhle ngawe zokuthi wena uphumelele nxa senvala wena uyaphumelela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha wena uyaphumelela in Jesus mighty name of Nazareth ngegama lenkosi nguYesu Kristu waseNazaretha. Funa uthethe lamazwi emveni kwami xa senigoduka ithi nje ngifuna uyithethe lento 3 times xa uvuka kusasa naxa uzolala watsho lamazwi 3 times amazwi amathi I shall not fail. For me to fail is impossible. I shall not fail. For me to fail, it's impossible. Watsho lamazwi xa uzolala because abantu ababopha wena bakubopha ebusuku abantu abakubopha wena bakubophela into ba ufail ubomi bakho bufele. Now abantu abakubopha, that's why uvuka kusasa xa uvuka ungabi namdlo yofuna umsebenzi. That's why xa uvuka ugula, xa uvuka umzimba ubuhlungu ungabi namdlo kwenza into because ebusuku ngexesha ulele bayakubopha. So before ulale
ngithola amazwi lamazwi a prophetic uthi wathethe before ulale uthi I shall not fail. For me to fail is impossible. The people abantu abasemveni kwakho bafuna wena ufele, bafuna impumelelo yakho ifele, bafuna ujongeke ungathi useless, bafuna ujongeke ngathi wena aphucukanga. Ndithi kwe before ulale every day ibana amazwi amathi I shall not fail. I refuse to fail. For me to fail is impossible. It's impossible ukuthi ndifele because uThixo uthe kwincwadi kaJeremiah chapter 29 uthe ndinengcinga ezinhle engawe zokuthi mna mandiphumelele. So when uyaphumelela in Jesus mighty name, ndaphinda when uyaphumelela uyilento uThixo athe uzaba yiyo, wena uyaphumelela apho beka khona unyawo lakho uyaphumelela. Ukustrugglisha utsala kanzima uzale uzama ubomi bakho ukuthi butsaleke kanzima noma yenzeke, when uyaphumelela egama kaJesu ithola amazwi 3 times before ulale I shall not fail. For me to fail is impossible. I shall not fail. For me to fail is impossible. I shall not fail. For me to fail is impossible. It's impossible for me to fail. I love you so much in Jesus mighty name. I am the chosen one, Apostle Luthando Matodlana. Dintala nokwindawo ebenibukeleni kuso ababenphulaphule mamela kamphulaphuli ibandla iGod is Love Ministry pha eMotherwell ibranch sethu sivulile pha ngegama lenkosi ngesu ngolwesithathu nithembisa abantu baseKeredo, bantu baseKeredo hange Thornhill nzobe seThornhill pha komama uKilman. I promise bantu base balamasipala I'm coming serious branch yethu ephayana umama uKilman. I promise I'm coming on Wednesday ngegama lenkosi. Thursday nzobe ngiseAdo, bantu baseAdo I promise in Jesus name of Nazareth. Kubeke on Friday ngizobe nenkonzo ye prayer pha eMotherwell ngegama likaYesu. Nansi inamba ozovubhukisha kuyo 1-on-1. Funa abantu abayi 50 people abathi next week Saturday bafuna 1-on-1 kunye nami. Kune family ke ezi3 family ezi3 ebenizipromisile that nizofika ezindlini yabo kwi-family yasenjoli, family yasezwide ne-family yasewoma. I'm coming this week and zobe ndizoxelela wena uzofumana nje i-call ethi I'm coming ibani ready. Inamba ozobhukisha kuyo 1-on-1 ku-011 243 3020. The number for 1-on-1 ungayifonela right now uxele ba uphi ithi number ozobhukisha kuyo 1-on-1 ukuze ukwazi undifumana ufumane ukwazi ubhukisha khona ngegama lenkosi ngu-011 243 3020. Abantu ke mphulaphuli abapha eFearplus, abantu abahlala pha eFearplus, ngicela nindenzele this thingy bonke nje abantu abahlala pha eFearplus, ngicela nindenzele ilendo. Kukhona nje inkosami inkokheli ye branch yapha eFearplus umvangeli uDunsula. Ngicela wena umuntu oseFearplus you want to join i branch yethu iGod is Love Ministry, you call this number at 074 461 4333. Wena mntu okanye ufonele the 011 number uzonikwa khona pha kula office number inumber yakhe umvangeli uDunsula ukuze wena mntu oseFearplus ngizokwazi ukuba ndiyafikelela kwi-area yakho kwindawo okuyo ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Ngokuthi niqibeleke abaphulaphuli. I love you so much in Jesus mighty name of Nazaretha. Nisenhlizweni nami ndinithanda kakhulu ngegama lenkosi. You are blessed going in, you are blessed going out in Jesus name. Wena unguntsikelelo, wena ungunontsikelelo. uThixo uyakwenza ube inhloko ungabe ngumsila. uThixo uyokusikelela isixovulo sezandla zakho. uThixo uyokuphakamisa ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Emsebenzini wakho izoba ngowedwa onyukayo, apho uhlala khona izoba ngowedwa onyukayo, financially izoba ngowedwa onyukayo. May God bless you in Jesus name of Nazareth. Avulela iflood tsunami yentsikelelo phezu kwendlu yakho, phezu kwabantwana bakho, phezu kwento yonke ebizwa ngegama lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Every phakathi neveke emphulaphuli ndafumaneka apha ku Facebook live pha ku Pastor Luthando Matodlana ngegama lenkosi. Ndithanda nonke abanye bayafumana pha i-messages zami phakathi evekini pha ku WhatsApp bayafumana i-messages zami motivations pha ku WhatsApp ezihambayo ebantwini, kanti abanye bayafumana pha ku Facebook page yami ngegama lenkosi. Ndithanda kakhulu, ndiyagodukela abaphulaphuli egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Nkosi amazulwini sikelele, ndithanda kakhulu. Ndinguye ke uApostle Luthando Matodlana from God is Love Ministry. Baba yini ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen.
All right.